kaya may tsura ka pa naman. English. Take care of yourself. Because you're beautiful, ah. Baka makidnap for ransom ka. Bell Day. Pangit naman ang tugtugan nyo eh. Happy birthday po. Ingat po kayo dyan. Akin na, be. Sobrang puti na mukha ko. Tart, may kanta ko para sa'yo, ah. Pakinggan mo to. Wait lang, i-play nga lang.